Cast all your cares on Him, for He cares for you. He is my peace. He is my peace. Cast all your cares on Him, for He cares for you. He is my peace. He is my peace. When I attend nga absat, pudno nga awan ti kasayatan nga mabalin tayo nga kamangan kang runaan karagitoy nga sitwasyon iti amin nga panawen no dilang nga ni Apo tayo nga Jesucristo. Iti Biblia saritana iti 1 Peter chapter 5 iti verse 7 kunana nga itaklin nyo kenkwana ti amin apagdanagan nyo gaputa iso alwadan na kayo. Kunana ditoy gaputa iso alwadan na kayo. Isot nga po na ayatin nga sat nga kunaktatay nga iso iti kasayaatan nga pagkamangan nagsipot ta ti Biblia saritaan na. Ngayon ton kumamang tay kenkwana iso na kita salwadan na tayo. Kahit ada iti upat nga banag nga mabalin nga kahit ko nga i-share nga iso na dagitoy dagiti rason no apay nga kunaek nga ni Apo Dios iti kasayaatan nga pagkamangan kang runaan kadagitoy nga panawen kanitel nyaman nga sitwasyon. Daytoy kita upat nga banag. Ket ginupgop po iti upat nga pi. 4 P's upat nga pi. Nga manipod ka dagitoy ket makita tayo iti rason no apay nga awan sa bali nga kasayaatan nga pagkamangan no dilang iti Dios. Umuna nga pi ket isu dadyay no apay nga isuna ti kasayaatan nga pagkamangan agsipod ta isuna iti protektor tayo. Isuna iti kangrunaan nga mangaywan kada tayo. Banag nga isuna ito'y iti kasapulan iti tunggal mayos kada tayo. Dadya protection nga mabalin tayo nga guluden. Ado dagiti pamayan, dagiti health expert nga agpanpanunot da kadagiti pamayan no kasano nga saan kumang madangran wenno saan kumang agraira iti nakaruunay daytoy agdama nga kasasaad tayo. Ngem kayat kung ibagayaten nga absat nga iti kasayaatan nga pagkamangan tayo ket awan sa bali no di nga iti Dios. Iti Psalm 91 iti verses 1 to 5 salitaan na kunana. Psalm 91 verses 1 to 5, mabasa to'y kunana dito'y, kagtaeng iti nalmeng ayan ti kangatuan, agtalinito tinasalinungan ti manakabalin. Kun kunakto may panggap kin Hiuba, iso ti kamang ken saliden ko, Diyos abagkamatalkak. Taispalen na kanto iti silo iti agpangpangati, ken ti makapatay nga angol. Sa lukuban na kanto kadagiti paawis na ket salinong dagiti payak na agkamang danto iti kalasag ken sangga isu iti kinapudno. Dito ito'y makita yaten nga absat nga sarsaritaan na nga isuna iti mangispal kada tayo kadagiti amin. Uray pay iti kunana nga makapatay nga angol. Isut ka po na yaten nga absat nga patpatalgadan iti pasot tinasantuan nga surat nga at tatay kenkwana ket isu tayo ti salaknip tayo. Iti napatag ket isu dahi agtalinad tay laeng kumakenkwana ket saan tay kumanga pumanaw manipod iti panakasalukob ken manipod iti sidong iti Dios. Amok nga uray pay dagiti daduma kada tayo ket addaan tayo nalabit kadagiti kakabagyan ay ayeten ti biag addaan tayo kadagiti anak nga daday iti lugar nga awan da iti sidong tayo. Banag nga kayat tayo kumamot nga tulungan isuda, kayat tayo nga mayadayo isuda, manipod iti anyaman nga banag nga mabalin tayo nga mabalinda nga pakadangran.
Ngam iti tao ket limitado, limitasyon ti mabalin ng aramiden. Kang runaan ka lagi ito yung tiyempo, ado lagi ti banag nga kaya ito yung aramiden. Ngam santay kaya, wino santay amuno kasano, dagi ti pamuspusan, nagsipod ta, limitado iti garaw ket mabalin tayo ng aramiden. Ngam agyaman tayo, agsipod ta datoy ay ito nga kabsat. Ket agserserbi tayo iti Diyos nga si bibiyag. We are serving a God that has unlimited power, and in Him, nothing is impossible. Agserserbi tayo ti Diyos nga, haan nga malimitaran ti panakabalin nga dakenkwana, ket agyaman tayo, agsipod dakenkwana, ket awan iti imposible. Isu nga, He is our protector. Iti anyaman nga klase, iti anyaman nga banag, iti amin nga sitwasyon ni Apo Diyos ket kaya na tayo nga salkniban. May kadwa, He is our great physician. Isu na iti mangagas tayo. Ni Apo Diyos ket concern, uray pa'y kalagiti salon at tayo, agsipod tayo iti turjan to salitang nasadyay, nga kunana ay ayatek, kunana dawatek iti Diyos, nga rumang ay ka, kaditi so amin nga banag. Ket adda kumasalon at mo, kunana akas irarang ay iti kararuam. Isu nga ni Apo Diyos ayaten nga kabsat ket concern, uray pa'y kalagiti salsalon at tayo, kalagiti anyaman nga klase ti sakit, ket isu na iti kangrunaan nga mangagas tayo. Iti Exodus chapter 15, iti verse 26, salitaan na dito'y kakabsat, ako nana. Ket kinunana no ipangag munto as ipapasnag ti timek ni Jehova Diyos mo, ket aramidem to tinalenteg iti imatang na, ket emdengam to dagiti bilbilin na, ket salimutmutan ko amin talagaden na, awan to ti ikabil ko ken ka, kadagiti sakit ngayon kabil ko kadagiti Hibyos, tas siyak ni Jehova ang mamaimbag ken kamadaydayaw iti ako. God is our healer. Isu na iti manghagas kadagiti amin ngan anayon tayo. Ora pa iti Psalm 103, iti verse 3, saritaan na dito'y ayaten nga absat ket kunana, isu mamakawan kadagiti amin nga kinadangkes mo, isu ama magkapya kadagiti amin nga nasakit mo. Isot ka po na nga iti Biblia saritaan na ayaten nga absat nga iti Diyos iti kangrunaan lang nga mangagas tayo. Ket actually isu da ito iti maysa kadagiti kangrunaan nga rason dadya palang subot iti Diyos kada tayo. Nga of course iti kangrunaan nga gapuno apay nga natay na po tayo sa Kristo, ket tapnoy salakan na tayo panipod iti agnanayon nga panakadusa. Ngam no da iti may sapay kadagiti kangrunaan nga panggep iti panakailansa wenno ipapatay na po tayo sa Kristo iti cross. Ket isu iti panakasapsaplit na nga manipod iti dayta nga panakasapsaplit na magunod tayo iti panakaagas. Iti 1 Peter chapter 2 iti verse 24 salitaan na sadyay nga by His stripes we are healed. Babaen ko na kadagiti sugsugat na ket naagasan tayo. Isot gapon lang agyaman tayo, agsipud taddan tayo iti Diyos nga sanlaeng nga mangisalakan iti kararwa, no di ket mangagas pay iti bagi. May katlo nga pi, iso da ito, He is our provider. Iso na iti mangsabot kalagiti amin nga kasapulan tayo. Uray pay iti tinga iti kirang, ket saan nga agkurang iti Diyos, nga mangsabot kalagiti kasapsapulan tayo. Aray tinaminsan nga gundaway may sakala iti ubing minagtiks ket kunana. Imbag ano adapay iti usarin yon ita munang arudmot iti sitwasyon iti agdama. Kunana nga agipawit so alalan na iti bank account ni mama na ket kuna kanya na nga haan kan nga gipawit agsipud ta ni Apo Dios ket saan nga nagkurang. Ket pudno ayaten nga absat nga ni Apo Dios iti Dios nga pagserserbian tayo. He is our provider. Haan nga mabalin nga i-quarantine iti blessing ni Apo Dios. Oray pa datay tinag quarantine nga panawen ngem ni Apo Dios ket saan nga wenno iti pandisyon ti Apo ket saan nga mabalin nga may kulong. Ket saan met nga may lockdown. Nga oray pay nakasira kadagiti iglesia ngem iti ruangan iti lang langit ket saan nga masiraan kuno di ket agtultuloy iti bendisyon iti Apo kadagiti anak na madaydayaw iti nagan iti Dios. Isot ka po na nga oray pay ayaten nga kapsat iti Pilipos kapitulo 4 iti bersikulo 19
Ket patalgedan na ditoy nga sarsaritaan na kunana, nga iti Diyos ko ket ipaay lan to kada kayo, punwan lan to amin dagiti kasapsapulan niyo. Philippians chapter 4, iti verse 19, kunana ditoy, ket basa ka, ket ti Diyos ko, punwan lan to ti amin a pakasapsapulan tayo, kas mayan nugot iti kinabaknang ti dayaw ni Kristo Jesus. Dahito'y ayatin nga, satket may isa nga proven, may isa nga sinarita ni Apostol San Pablo, saan lang nga kasla may isa nga balakad, no may isa nga panaypalagip, no diket mismo kenkwana, panpaneknekan na, nga ni Apo Diyos ket saan nga kurang, nga mangsabet kadagiti amin nga kasapulan. Ngayon laglagipon tayo ayaten nga absat nga lagiti taga Pilipos nga isu nga kangrunaan nga nakaiyadresan na daytoy nga pasut pinasantuan nga surat kadagiti nga panawen ket adda kadakwana dadya apag isu nga galad apag isu nga kababalin nga isu tinagbalin nga tulbek no apay nga saan nga nagkurang iti bendisyon iti Dios kadakwada. Ket dayti man ayaten nga absat ti kababalin dagiti taga Pilipos no apayhan nga nagkurang iti Dios iti panangsabet na kadagiti kasapsapulan na. Iti verses 15 aging ganat 18 iti Philippians chapter 4 ket kastoy ti kunana. Ket da kayo at taga Pilipos ammuyo met nga iti panakairugi ti ebanghelyo iti pimanawak iti Macedonia. Awan ti iglesia a nakikadkadwa kanyak iti banag a panangited, iti panangawat, no di da kayo laeng. Tauray iti Tesalonica masansan a mangipawit kayo, iti maipaay ti pagkasapulak. Saan aga po tatartarigagayak ti sagot, no di ket tartarigagayak ti bunga nga umadukuma, a maipaay kada kayo. Ngem adda amin kanyak, ken adwanak, mapnekak iti kalpasan ti panangawat ko ken ipaprudito dagiti impaw ityo na samit nga ayamuom daton anapateg apagay ayatan unay ti Dios. Isu nga makita ti ditoy ayaten nga absat nga dagiti taga Pilipos ket nagunod da iti anan-anay nga panang provide iti apo iti kasapulan da agsipud daan da iti apag-isu nga kababalin nga kadakwada ket nagbalinen nga paset iti panangibingay da panangipaay da kadagiti adda kadakwada material nga banag kadagiti kasapulan ken uray pay iti adipon ti Dios nga ni Apostol San Pablo. Isut nga po na ayaten nga kapsat nga mamatek nga uray pay kadagitoy nga panawen. Isu daytoy iti susi. Agsipod ta kunana ni Apo tayo Kristo nga ay ni Apostol San Pablo iti Corinto kunana nga ni Apo Dios ket ayaten na dagiti na ayat nga mangted. Isu nga numay ay ti Dios ayaten nga kapsat kunana ditoy nga inton mangipaay tayo ket dagitoy na samit nga yamuom nga daton napateg ken pagayayatan unay iti Dios. Ket no dakada tayo dayta nga kababalin, iti apoy paay na dagiti amin nga kasapulan tayo. Iti maudi nga piket isu da jay peace. Isu na iti mangted kada tayo iti lananay nga talna. Kada dito nga tiyempo no maminsan ket kaslat tay adu dagiti gundaway nga kasla umay iti panagbuteng, ada dagiti anxiety, ada dagiti panakariribok no maminsan nga sumangbay nga mangpanpanunot no anyapay nga tati mapasamak iti masakbayan. Banag nga lumaminsan ket kaslat tay ti kayat tayo ket mapantayo iti lugar nga ipagarup tayo ket nataltalged kuma nga mabalin tayo nga pagyanan. Ngem kayat ko nga ibagayaten nga kakabsat nga iti mabalin tayo laeng nga pakasarakan iti pudpudno nga talna ket awan sa bali no di nga ni Apo tayo nga Jesucristo. Nga daytoy nga talna ket saan nga kas itinted iti lubong no di ket daytoy nga talna ket mataginayon. Iti John chapter 14 iti verse 27 kunana. John 14:27 kunana ditoy tital na ibatik ka na kayo, tital na itdek ka na kayo. Saan akas iti panangited ti lubong ti panangited ko kada kayo, saan kuma nga agpulkok ti pusoyo kendi agbuteng. Isut nga po na ayaten nga absat nga inpasigurado ni Apo tayo Kristo ket kinkuana tayo lang nga magunod iti pudpudno nga talna nga daytoy nga talna ket saan nga pang temporaryo
no di ketal na nga mataginayon kadagiti bibiyag tayo, datayo nga mamati, kinapu tayo nga Hesus Kristo. Isot ka po na yatin nga absat nga, dahito iti rason no apay nga, may karilang ken may parbeng nga, iso na lang ti pangipaayan tayo, ti amin nga danagsen tayo, agsipod tayo, iso na iti protector tayo. Iso na iti physician tayo, kada iti panawen nga dantay ti ananayen. Iso na iti provider tayo, uray pa iti tinga, iti makunkuna nga crisis, iti Diyos ket saan nga agbaliw, iti kinasasino, ken iti kinadiyos na. Agsipod tayo, suna iti Diyos nga mangtungpal, kadag iti amin nga karkarina. Ket isuna iti pakagunudan tayo, iti putpudno nga talna, takin kwa na ayaten nga kapsat, masarakan tayo iti biyag nga natalna nga saan nga mabalin nga ipaay na iti nga lubong. Ngam kasakbayan na nga aglipas tayo kahit kung ibaga. Nga nagiti kumangopat nga banag, ket saan lang nga iso iti, kasla nakafokusan tayo. No di ket kayat ko ngay palagip. Nga tayo iti may sa kanagiti kang runaan nga nadaduma ket iso da iti maliwayan, iso da iti mabaybayan, iso da iti biag nga na spiritual, iso da iti upat nga piken may sa nga S. And the S stands for spiritual. Dahil no daduma iti mabaybayan nga banag kadag iti bibiyag tayo, ano daduma nakasentro tayo lang kadag iti banbanag iti dahil nga lubong. Nga mabaybayan tayo, dadya na spiritual nga panagbiag tayo. Nga no daduma kat nagbalinan nga kaslatay, marikna tayo iti panagmagmag, marikna tayo kasla kumapoy tayo. Ngam sapay kumayaten nga absat nga iti na espirituan kumakat iso da ito iti agbalin nga nang runa kada tayo. Agsipud ta tina espirituan iso da ito iti mangitunda kada tayo iti agnanayon iti panakaisalakan. Amin nga banag iti dayto nga lubong ket adda iti pagpatinggaan na nga magyaman tayo agsipud ta iti Dios nga mangisalakan kada tayo, mangted kada tayo iti nananay nga inanama, babaen iti salvation tayo nga ipaay dayto na espirituan nga aspeto iti biag tayo ket iso da ito iti nananay nga talged tayo iti dayto nga biag. Madaydayo ti Apo ket i-bless na kuma iti tunggal may sa kada tayo ayatel nga kakabsat ket agkararag tayo. Agnanayon nga Dios sa mami nga nailangitan, pudno Apo nga agbibiyag kami iti lubong nga saan mi nga mawatan o Dios dagiti sitwasyon nga magyaman kami agsipud ta anyaman dagiti challenges, anyaman dagiti umay ti masakbayan mi Apo, pudno nga saan ka nga nagkurang ket mataginayon nga nananay ket naindaklan iti ayat mo kada kami. I-bless mo Apo tunggal maysa nga iso nga dimngeg iti sasom ken dagiti amin nga kamkameng iti pamilya. Gyaman kami tantanuk ket idaydayaw da ka o Dios ang may gapu tinagan ni Jesus nga pumi. Amen. Iti Apo kabsat timang bendisyon kada kayo.